ayasabe makwala Bola. Timbo lakho. Custom. That's school. Ulenza efisa ukutha yona. Zaba yani. Bahle lokudla washonapha. Obuhle. Umuntu lo wabaleka lo. Mina ngakukhuta ke ngaye. Ngakukhuta ngomfombadala. Uyabona. Ungako wena ngithatha ukutshela lo ngaphe kuthanza abafana. Mina ngitabuka nenkinga ngifuna ungiside. Hayi kusungitshela lokuthanzana. Nginginyamathi. Okay, khuluma yini inkinga ke? Ngicibula ukuthi ukephi lokudla. Wabaleka wena umfombadala lo. Unyamalele pha ngisombona mala. Khohlwa ngemshado. Wathi ngikhohlwa ngemshado. Khohlwa ngemshado. This moment ndiye chokolwazi phala semhlaba. Nkosi yami. Siphelile thina. Ngihamba ngiyafundisa la kuhlala nokudla khona nemali. Ngiyaqala ukubona kulesigodi nawe ngibani. Angiyafika la kulesigodi. Uyafika. Ukhuluma ngaloko. Kabona buhleka. Ukhuluma kula. Nawe wesihlahla lokula. Ekutele kunasakhiwo thini. Ngepha lezi ngathi yakuzala yabona. No society yabona. Then bese utolo yakho. Uceleni ngiki. Ya. Ubangela konke kodwa ngihambe kahle. Ungibani kanga? It's cool. Oh yeah, she's as cool from that set la. She said. Malume, wathula kangaka kwendakalani? Idla amathambo engqondo mshana mani lana. Hey, kubi. Kwendakalani? Hey mshana. Ngicabanga ngalekhala kaNkosi. Usukela kwahamba unyoko la ekhaya. Hawu wangishana lezatsekweni nawe. Inodabhetha mshana. Malume uyathi ukuthi mina ngicabangani? Yini mshana? Ngicabanga ukuthi sekufuna kuphela emfati. Mshana. Malume mfati yami. Mshana, ngimdzingi mshana. Umfati wala sigodini mshana ngimdzingi vela ngimdzingi mshana. Mina ngibuka wena naseswakho ukuthi khuliseka nini nobabili. Kwaphela nje mfati yamdzinga malume. Mshana. Ekugcineni mfati yamdzinga. Mshana nine wangishana unyoko. Nine nimpilo yami. Ngibuke nine nje cha kuphela. Nakhula waphelela la kimi. Angimdzingi umfati wala sigodini mshana. Ukuphi notsathe wena? Angimati ke loyo. Loyo nasigudini soyabona bona. Lamalanga leyo dayiva ngayo. Leyo dayiva ngayo makabuya malume. So ufuna yena ukugana njengakaye emhlangeni. Malume msangena la.
Ngiyaphila kuhle lokungaka Nkosi yami. Yathi nami ngizamngala lapha nangimangala wena uyothatha tami tawuthamba ngake ukuba sengithengele kunye. Simfana kethu. Ngithi ngibona lapha yana. Nayi intombi lehle kube ngimfana bengisabe ngiyakusho. Hawu. Ngibongile ligama. Ayi ngithandazile Ndlovu. Jabula kwathi thandazile. Jabula mina. Hlala kusiphi isikhathi? Khona isikhathi sona lesi. Salo. Kwaba ngikana bona lesikhathi. Hawu. Ngikhana ubuya. Sawubona, ngikhana ubuya nyana. Sona bawona bani le esigangeni? Bekade ngiyatfuta ti. Bawotfota usho lo. Ngawupheka amathumbu lo. Cha. Cha. Uyathanda ukukha. Mawubona mina cha. Ngakubuta lo cha baba. Yonke nona cha baba. Mawubona mina ubona yini ubona cha. Khazekile cha baba. What has got so kanini? Mara baba yethu kuthi yina abafana ngibathanzi. Mina abafana ngibathanzi. Awubathanzi ini wena? Ngilambile mina langa lokho ngimele wena usibuto ngiphekela wona. Sona ule ubhizi uthothana yini uthi insaba lo? Usamine la. Hamba manje kuphela amathumbu lapha manje. Athi nkunyana kwakho manje. Athi nibona lo. Wena nakubulala ngale time leti manje. Ufuna ngoboshwa lena manje ohlala iminyanga simanga sakho. Yeva msimbo la ngaphandle nomzana Ubuyile. Ubuyile ngani? Uganile. Waye sorobo ngangijini. Mama ngiyagcolisa. Nawe usuganile. Angagani. Makagani kanjani nibo babe? Mina malume angagani. Awagana. Awagani wena. Bese ngisho. Angeke agana wena ungagani nawe. Bese ngisho malume nje angagani. Uya Maria momo ithi angagani malume. Malume nasi angagani. Nasi la kimi. Nasi la kimi. Angagani. Ntombi nomzala Matenda senyoka wakho kuphela. Ngeke usamlwela nyana. Nawe uyekele indzaba yakho ubungu umshanga njengoba manje. Na uyekele phambi soma wonke lamavondakana ala isigodi ube wani kuphela siqobolo wani. Awu, Stobona. Sikhuni. Awu, wahlala wethu yini? Hayi, kude lekuthini. Dobuyela manje. Awudisable ingoma impilo wethu nje mngane. Yathi bangani bami sikhuni. Wona ubekwa yini okwabonga wakhe? Bonge ubeka la. Beka la ngicela sibe ngiphambene. Phela ngifuna yena bonge. Akekho bonge. Lo mfombatane lo bathi ngibani lo mfombatane wakho ngibani lo buhle. Sikhuni, uthe ufuna bani ngepha la? Bonge Akekho ngisho. Senza bathe ubuhle kungena kuba. Hayi ufuna bonge wena. Akekho bongiwe ho. Ngibuthe nje ngitolo. Ngafi ayiphathi kahle lenzaba kondakalani. Ayingiphathi kahle vele wangibuthi izaba lokuthi ngakufu. Akekho bongiwe. Abencane Stobona. Ngosikhuni asubela. Hayi nditishi yena. Mhlawumbe emvini ukwenza lentanga. Angathi ukufuna wena. Stobona ungali phela mngane abencane. Akusini bantu lo. Ufuna nini? Stobona. Yabuya. Stobona ngiyakhuta njani? Stobona. Nobantu man. Nobantu. Thatha. Stobona. Ngisibize ngikubona. Ngolo muntu. Ugcine uthi wena. Mama sikhulu. Uthi ngibuta ngalobuhle, ungitsatso wakulobuhle. Athi bengifuna kubuta kahle lobuthi ukuphi la? Nobuhle kahle. Usekhaya. Kuphi? Ekhaya nganginasigcinisa ukuthi utawubuya nini. Ekhaya kuphi? Lapha ekhaya kuba ngikulala ngisakhona ingomo.
Wena uhlala ngisho unyamalela ngisambona ekhaya kuphi usho ekhaya kuphi. Inkomo. Wayathi inkomo ngiyaphenya bese silungisela umshado mina lobuhle kepha nje sokunyamalelele ukuphi ekhaya lo shokho kuphi. Hayi noma mfulo yekahle kahle uhlangahlangene nama ngimvisisi kwamina nje. Chaza kusini nothi uhlangahlangene. Uhambile nama ngimati. Umati. Sesiyena njani zabona seso. Bathi inkomo setile ekhaya kini angisho akini. Ngithi inkomo ekhaya kini phela ukuthi ngiyoshada lo kuphi. Kungcono ke ngoba ungibonile ngififikele nje kungasinalanga. Ubuya kuphi wena? Nami ngiqhamuke ekhaya kuthi wena upheleke tekuliphi ikhaya ngathi. Ufuna ngifuthe kulobuhle. Ngiyakutshela lokho bese simukuthatha inkomo bese kuthi mfati wami ngisho. Hawu wena nje taxita kususale sewukhohlwa ngaloyo muntu. Ukhohlwe nje ukhohlwe. Chaza kuthina uthi ngikhohlwe. Ukhohlwe uchubeke nempilo. Ngikhohlwe akuthi ngikhohlwe ngalobuhle. Yebo, uchubeke nempilo. Lobuhle wavuma musi mina ukuthi ngiyobika lapha ekhaya wena ufuna ukutshela ukuthi uDamlini sazabuya. Nakangabuyi utawenda njani? Awusaba lo. Usilima ke. Phambana nawe. Enobantu, uchaza kuthini? Enobantu. Angeke mina ngiloko ngilandelana nebantu kaTilima. Uma usengikhohlwe chaza into le ngapha ka. Umuthi inkomo phela le. Kulungile. Ngikhohlwe. Chaza kuthini ngathi ngikhohlwe lo. Ngabe ukupha ngabe socomele ngelijaha. Kwenakalanga kahle kahle. Ngidade wami ukuchitha isikhathi namfanise ngesikobolo. Wasitobolo, sewucalene ngoba bangani abasitobolo wena. Dade wami sengafa Situngu la kuleli khaya. Hey, Situngu sani? Kanye lethi imfombi tala kulesigodi. Hey, dade. Sewubonisiwe. Hayi phuma lapha dade wami. Asengiqhubeke ngipheke, mina ngifabonisiwe. Inkomo kababe mnyama sihlabelela ukhwayimane webawo Inkomo kababe mnyama sihlabelela ukhwayimane webawo Letinguni tazitaba amanti namuhla. Sibhlungemva. Nje tawuvutha umlilo nje la. Ngiboni. La? Ngathi sichitha isikhathi sethu mahala la. Aze lashisa leli lishisa impela mina. Sambele mahala namuhla. Kukhonyiwe kona. Kunini? Hawu. Nganami. Mase ngivalive la mina nithandazo ngapha. Mina ngiva amavi nje. Hamba ugijima uyobuka ukuthi ngabe ngibani. Ngiyabuya mina ngisocheka lemgibeni. Athi ngihambe mina ke. Ngiyajela siphize sibona mfethu. Uyatselela mfana. Miyekela ngifuna ukuvutha ngantanyana. Ngiyamqonisela lokho. Uyalinga wena. Uyangilinga. Ubuthakanyisile. Usamthanza khanyisile wena. Usamthanza khanyisile. Uyakhuluma manje. Wena mfana ujwayela kabi. Yes. Uyatselela wena. Wena ngabe uyangithatha Siyakele mfowethu. Khoni ngifisa ngathi nami indoda yami ikhona. Utawuphela konke lokuyendeka la ekhaya. Kanti usakele. Ujahe ekhaya baba umlinzi. Manje bonke Usuku ngapha baba usuku lawe guys. Hayi man, hayi.